Setelah itu, memperkenalkan diri kepada pasien dan menjelaskan tentang tindakan prosedur yang akan dilakukan. Assalamualaikum, Nona. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Neneng Vina Badria. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif atau batuk secara benar. Apakah Nona bersedia? Apakah Nona bisa duduk di tepi tempat tidur? Bisa. Ya. Mari saya bantu. Sebelah sini. Maju. Nah. Kemudian bungkukan tubuh pasien ke depan. Setelah itu, kita pasang pengalas atau handuk di atas dada pasien. Kemudian, minta klien atau instruksikan untuk meminum air hangat. Nana, tolong minum. Merasa lebih baik atau hangat? Nah, kemudian minta pasien untuk menarik napas sebanyak 3 kali. Coba Nana narik napas ya. Hembuskan. Tarik napas kembali. Hembuskan. Sekali lagi tarik napas kembali. Hembuskan. Setelah itu, minta atau instruksikan pasien untuk melakukan batuk efektif. Taruh tangan pasien satu di atas dada dan satu lagi di atas perut. Instruksikan pasien untuk menarik napas dalam dengan menggunakan pernapasan diafragma atau perut. Setelah itu, minta pasien untuk menahan nafas selama 2 detik dan menyuruh pasien untuk membatukan sebanyak 2 kali dengan mulut terbuka. Nana bisa menarik napas. Tahan, 1, 2, batukan 2 kali dengan mulut terbuka. Itu. Kemudian bisa kita setelah batuk ditutup oleh lap bersih atau kain bersih atau menggunakan tisu. Kemudian jika telah selesai, bereskan peralatan dan mencuci tangan kembali dengan prinsip bersih. Kemudian suruh pasien untuk beristirahat kembali. Mana bisa tidur kembali? Kemudian lepas APD yang sedang dikenakan dan mencuci tangan kembali. Sekian dari saya tentang tata cara menangani batuk secara benar atau batuk secara efektif. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.